Тыйыс айылҕалыын ыксатык алтыһар саха норуотугар ийэ диэн өрүү сылааһы сыдьаайар, уоскулаҥ олоҕу олохтуур киһи буоллаҕа. Саха киһитин төрүт култуурата, духуобунаһа ийэҕэ ытык сыһыанынан туолар. Ийэҕэ тапталтан саҕаланар хас биирдии киһи сырдыкка, үтүөҕэ дьулуура. Быйылгы 2022 сыл өрөспүүбүлүкэбитигэр Ийэ сылынан биллэриллэн, Сахабыт сирин хас биирдии нэһилиэктэригэр араас тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытылыннылар. Ол курдук Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэр эмиэ үгүс былааннаах үлэ ыытылынна. Республикаҕа Ийэ сыла биллэриллибитинэн биһиги нэһилиэккэ эмиэ элбэх тэрээһиннэр ааспыттара. Ол курдук холобура улуус улуустааҕы ийэ уолунаан күрэх буолан ааспыта сайын. Ол ол үрдүнэн былаана нэһилиэкпит иһигэр ийэлэргэ оҕуруотчуттар, эбэкки үүннэрээччилэр, оҕолорго уруһуй, хоһоон күрэхтэрэ буолбуттара. Нэһилиэкпит дьоно үчүгэй баҕайытык көхтөөхтүк кыттыбыттара. Нэһилиэккэ биир суос-соҕотох Герой Ийэ уордьаннаах Елизавета Петровна Павлова буолар. Кини Силээн учаастагар 1928 сыл сааһыгар биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ ортоку оҕонон күн сирин көрбүтэ. 1949 сыллаахха Иван Федоровичтыын олохторун холбоон ыал буолан 11 оҕо төлкөтүн түстээбиттэрэ. Ийэбит оттон туох да үрдэ боростуой майгыта оҕолорор бары ытын ола тэбис тэҥҥэ тутан улаатыннарбыта. Оттон ол биһини барытын үлэ дьоно буоланнар үлэнэн ииппиттэрэ. Олох туох баар кинилэр тугу үлэлииллэрин барытын кыра оҥордохпутуттан батыһа сылдьан үлэлээн, оттоон, хотоҥҥо тэҥҥэ киирэн ынахтарын эт этэрсэн, хаахтарын күрдьэн, отон мантан бу оскуолаҕа манна Дьиигимдээҕи кэлэн үөрэнэр этибит. Ону өрөбүл аайы бараммыт ол ийэлээх дьоммутугар оттор көмөлөһө субуотаҕа тиийдибит да сразу хотоҥҥо тиийэр. Дьэ оннук ол буһан-хатан үлэлээн улааттахпыт дии. Бары бүүс-бүтүннүү оннук улааппыппыт. Онон бу кэлин тыаҕа олорор кэмнэргэ ити үлэлээппит тугу да куһаҕаны оҥорбот. Өссө барытын хатаан билэн улааппыт буолан туохтан да иҥнибэккэ ити билигин бырааттарым манна крестьянскай хаһаайыстыба буолан үлэлии сылдьаллар. Икки быраатым уонна кыргыттар эмиэ бары дьиэлэригэр уоттарар сүөһү тутан туох да бу Тыа олорор дьон быһыытынан эккэ, аска-үөлгэ улаханнык эт-ас үүт өттүгэр улахан кыпчыттары суох диэххэ сөп. Оччотооҕу кэмсиэринэн кытаанах үлэҕэ миккиллэн улааппыта. Бэл диэтэр, баара эрэ 12 саастаах кэмнэригэр иитиэх аҕатын кытары буотума сүнньүнэн бултка сылдьара. Кэлин сүрүннээн сүөһү көрүүтүгэр үлэлээбитэ. Маҥнай утаа субай сүөһү, онтон кэлин ыанньыксытынан биэһин үс сааһыгар дылы илиитин араарбакка үлэлээбитэ. Туруу үлэһити социалистическай куоталаһыы хас да төгүллээх кыайыылааҕын, араас судаарыстыбаннай наҕараадаларга түһэрэн сыралаах үлэ сыаналаммытын улахан уола Иван киэн тутта кэпсиир. 1975 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамятынан наҕараадаламмыта. Ити аһааматтан үйэтин тухары үлэлээбит үлэтин сыанабыла буолар. Оннуттан 72 сыллаахха, 1972 сыллаахха соҕуруу Чернай муора кытыытыгар сынньанан путевка биэрбиттэрэ. Онно баран үйэтигэр оттон соҕуруу дойдуну көрөн-истэн, өйө-санаата дьон хайдах олорорун көрөн-истэн кэлэн, үрдээн үөрэн-көтөн кэлбитэ. Онтон 1978 сыллаахха Биһи бастакы президеммит оччолорго тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ этэ Михаил Ефимович. Ол манна күһүн дьэ ол барытын кэрийэн, көрөн, истэн уонна кэпсэтэн барбыта. Уонна ол төһө оҕолооҕун, тугу үлэлээбитин-хамнаабытын оттон барытын урастаҕа дии. Уонна ол сыл Москвич фондата анаабыта. Ол ийэбитигэр. Онон ол 76 сыллаахха бу Мутаахха биир бастакынан оччолорго массыыналаах сылдьан вообще хуан тэҥ этэ. Онно фонда биэрбиттэригэр Москвич массыыналаммыттара ол дьонум. Онон оттон бу Мутаахха биир бастакы массыыналаммыт ыал буолаллар. Ити үлэлииһийдэн кини 71 сылтан 82 сыллаахха дылы бу Мутаах нэһилиэгин депутата этэ. Общественнай үлэтэ диэн буолар ол. Уонна оттон тоҕустан аҕам бииргэ дылы дуу эмиэ бу оройуон сэбиэтин депутата буола сылдьыбыт. Оннуттан дьонун туһугар онно ити эбэ учаастагыттан депутат буолар. Онон оттон бэйэтин мунньахтарга туох наадалааҕын дьоно хайаабытын эппиттэрин туруорсалларын баран мунньахха сессияҕа туруорсар этэ. Мытаах нэһилиэгин биир сис ыала Осиповтар үс оҕолоро дьоһун дьон буола улааттылар. Үһүөн улуустааҕы гимназияны мэтээллээх түмүктээн үрдүк үөрэх кыһаларын кыһыл дипломунан бүтэрбиттэрэ. Оҕону кыра сааһыттан үөрэххэ умсугутууга ыал ийэтэ субу курдук санаалаах. Оттон оҕону олох быыкаа эрдэҕиттэн мин санаабар олох оҕону холобура дьоннор атаахтатан били ньуу-ньаа хаҥатынан хаҥарда сылдьаллар дии. Оннук гыммакка олох били чуоккайдык улахан киһи курдук хаҥарда үөрэтиэххэ наада быһыылаах. Уонна дьыссаат дьааһыла аҕаттан холобура туохха кытталлар даҕаны олох барытын били кыттыахха эрэ диэн буолбакка кыттар буоллуҥ да төһөлөөх бириэмэҥ тугуҥ барар. Онтуккун учуоттаан бу оҕо хайаан даҕаны үчүгэйдик кыттарын игин ирдиэххэ наада. Оннук буоллаҕына оҕо эппиэтинэстээх баҕайы буолар. Уонна быыкаа эрдэҕиттэн оттон полотуога уһуунар эрдэҕиттэн били барытын олох чуоккай үчүгэй гына үөрэммит оҕо барытыгар эппиэтинэстээх үчүгэй буолара буолуо дии саныыбын. Холобура, ол курдук биһиги үһүөннэрин манна начальнай оскуоланы үһүөн бүтэрбиттэрэ. Онтон сразу гимназияҕа барбыттара, туттараннар. Онно икки кыыспыт наһаа үчүгэй учууталларга үөрэммиттэрэ. Ол учууталлар дьэ биһиэхэ, биһи дьиэ кэргэни кытта наһаа үчүгэйдик ол хаҕана үлэлииллэр этэ. Учууталлар элбэххэ биһигини дьэ оҕо иитиитигэр игин туох биэрбиттэрэ дии саныыбын сүбэ-ама улах элбэх кинигэлээхпит оҕо быыкаардаҕыта барыта цветной кинигэ дьэ уруһуйдатан оонньотон уонна дьэ остуоруйаны кэпсээн дьэ онно кинигэ уопсайынан били куруутун баар буолар ордук. Оскуолаҕа иһин үөрэнэ сылдьан наадыйар кинигэлэрэ олох барыта баар этэ. Уонна ол хаҕана буоллаҕына, уонна били наар наадалаах кинигэлэри ылабыт. Үксэ буоллаҕына холобура ол сылабаардар, үдэн уонна били ол ахан уонна хакааска наһаа үчүгэй кинигэлэр баар буолаллар этэ почтаҕа. Ону наадалаах дии санаабыппытын барытын ылан иһэр буолар этибит. Ото оҕоҕо иһин биир аччыйар эрдэҕиттэн кинигэ баара туһалыыра буолуо. Уонна то ручка, харандаас олох дьааһыгынан соһо сылдьааччылар. Ол оҕону биһи олох боппот этибит. Улахан кыыс Варя юрист идэлээх. Хаһыс да сылын Дьокуускай куорат мэриятыгар юрист-консультанынан үлэлиир. Настя номнуо бэйэтэ икки оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ. Сунтаар улууһун Уһун Күөлүгэр история уонна нуучча тылын учууталынан үлэлиир. Итиэннэ мурун бүөтэ уоллара Коля 2020 сыллаахха Медицина институтун кыһыл дипломунан бүтэрэн күн бүгүн Сааскылаахха терапевт бырааһынан үлэлиир. Ольга Егоровна олохтоох балыыһаҕа отуттан тахса сыл устата эҥкилэ суох үлэлээн, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Дьиэ кэргэнин сылаас холумтанын олохтуур дьоһун киһи. Ол таһынан буоллаҕына, Осаннан били мин хевискэй кэмҥэ үлэлээбит хевискэй кэмҥэ улааппыт буоламмын оҕолорун ыйтахтан туох оҕосто эппиттибин атын били эн наһаа коммунисту токуйдааххын диэннэ наһаа коммунисту токуйдааххын диэннэ били хайыллар улаханнык хүбэлэтин хатабаттар эн хүбэлээтэххинэ таанакта этэр оннук оннук буолахтаах маннык буолахтаах диэн ол иһин буолла уонна оҕо биир туоҕа диэн уоссана ханнык эрэ төрөппүтүгэр аһаҕас буолуохтаах Ол иһин балаанна билим мин уоссай дьону кытта били улахан дьону кытта туохтаабыт буоламмын били үлэлии үөрэммит буоламмын били оҕоҕо уоссайын улахан тугум суох. Ол иһин ийэлэригэр кинилэр туох баар кистэлэҥнэрин туох баар хатамматахтан хатаммыттан барын кэпсээн иһэллэр уонна сүбэлэтэр. Ону буоланна отто били оҕолор иннэ диэтилэр, оҕолор манна диэтилэр диэн били сүбэлэһэр тохпута миэхэ кэпсиир, ону хайдах гына бутуйун диэн онтон кэнники хайыыбыт. Оҕону уонна сынан били хаба хаҥар кыра эрдэҕиттэн хаба хаҥара сатаммат холобур тугу баҕар туойдун онтон онтон кини били быыбардаан ылаан бу эбэккэ эттин бу эпкэ хайаатын били оҕону кыра эрдэҕиттэн буойа үөрэннэххинэ били э ийэм мөҕүө аҕам мөҕүө диэн били хайаан кэбиһэр оскуолаҕа тугу гыммытын иһи итинникчэ основной иитиибит Мытаах нэһилиэгэр күн бүгүн 33 элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн баар. Олортон биирдэстэрэ Анастасия Михаил Мордовскойдар. Саамай улахан кыыстара Иванна номнуо медицинскэй колледж устудьуоҥката. Биэс кыыс кэннэ күүтүүлээх уоллара Туйгун балтараа саастаах уһуйаан иитиллээччитэ. Улахан дьиэ кэргэн биэс сыллааҕыта икки этээстээх толору хааччыллыылаах дьиэ туттан киирэн ньир-бааччы олороллор. Ыал ийэтэ олохтоох култуура дьиэтин дириэктэринэн үлэлиир буолан, кыргыттар дьиэни сууйан-сотон, ас бэлэмнээн, хаһаайкалыы хаачыстыбаны кыра саастарыттан иҥэрбиттэр. Мин то бэйэм иллэҥ кэммэр ас астыырбын сөбүлүүбүн. Ас ас астыырбар астыыр буоламмынтан это мин интэриэһим ас астааһына. Өлүөн оҕолорум постоянно миигин кытта сылдьаннар эрэ тэбис-тэҥҥэ тиэстэ убахтаһан, тэбис-тэҥҥэ торт оҥорон, бэрэски оҥорон, онон билин холобура мин олох свободно сылдьабын. Оттон кулуупка үлэлиир буоламмын наар иллэҥэ суох буолабын. Өлүһүн наар оҕолорбун били кыра эрдэхтэриттэн астата үөрэппит буоламмын наар бэлэм аска кэлэбин. Онно ол орто кыыс атын иккис кыыспыт Сайыына бэйэтэ специально торт оҥорор. Уонна торт оҥорон атыылыыр, заказ ылар, элбэхтэ заказтыыллар, лотереялыыр, манна Мытаах нэһилиэгэр бэйэтэ. Бэйэлэрин баҕа санаалара дьиэлэрин таһыгар кыракый кондитерскай туттуохтарын баҕараллар, оҥостуохтарын баҕараллар. Оннуттан ол кондитерскай тугунан ону-маны атыылыахтарын иһин баҕараллар. Сайын оттон от саҕаланнаҕына кыргыттарбытын барыларын илдьэ баран оттотобут, тэҥҥэ сылдьыһаллар. Саһаан игин буоллаҕына саһааҥҥа эмиэ бассаллар, туруорсааһыҥҥа көмөлөһөллөр. Үлэҕэ барытыгар тэҥҥэ илдьэ сатыыбыт, илдьэ сылдьа. Мин бэйэм мытаахха суоппардыыбын, ол үлэбинэн куораттыыбын, барабын, кэлэбин. Дьиэбэр үксүн суох буолабын. Кыргыттар толороллор. Дьэ бу киһи туйгун улааттаҕына дьэ үлэҕэ үөрэтэн эмиэ көмөлөһөр тутаах киһи буолар ини. Мин бу маннык оҕороннон араас киэргэл оҥорорбун сөбүлүүбүн. Сорох дизайнытын оҕорон интернеттэн көрөөччүм уонна бэйэм ардыгар айан оҥорооччум. Уонна бу бу туох оҕоронон оҥорор тугун миигин успокаивать гынар. Ну, хоть бы курдук биэх халан хаалбыт. Хороҕон бу подругаларбар оҥорон биэрээччи. Саха киһитин сиэринэн айылҕаҕа сылдьан дуоһуйа сынньаналларын, күүс-уох, сэниэ ылалларын, сир астыылларын астыналлар. Биһи дьиэ кэргэнинэн дьыл сылаас кэмигэр Аммаҕа барааччыбыт постоянно. Сыл аайы специально бараммыт сир астыыбыт, айылҕатыгар Амма кэрэ айылҕатыгар сынньанан, дьиэ кэргэнинээн сынньанан кэлэбит, дьэдьэнниибит. Оннуттан аҕабыт массыына бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр массыыналаах буоламмыт айылҕаҕа элбэхтэ сылдьабыт. Оҕолорбутун айылҕаҕа хайдах сылдьарга үөрэтэбит, сиэри-туому үөрэтэбит. Элбэх оҕолонуу муҥутуур улахан дьол, удьуор уһаан, кэскил тэнийэн, олох уйгута түстэнэр.